Traballadór timoroan na'in 67 sei bá servisu iha Koreia do Sul. Serimónia asina deklarasaun ho família ne'e hala'o iha salaun Timorlot Dili, kuarta-feira, loron 8 fulan Fevereiru, tinan 2023. Diretór Nasionál Empregu no Esteriór Filomeno Soares hateten, nafatin organiza traballadór timoroan sira no konvida mós família traballadór sira atu halo akordu no aseitasaun ho governu husi parte rua, katak sira prontu ona husik sira-nia família atu bá servisu iha Koreia. Aleinde ne'e atu bá servisu iha Koreia, la'ós governu mak obriga, maibé governu kria oportunidade de'it. Seidauk organiza nafatin ita-nia alin sira ne'ebé mak atu prepara ba iha, atu arranka ba Koreia. I ohin daudaun mós ita konvida família traballadór sira ne'ebé mak marka prezensa ne'e importante para atu bele halo akordu i aseitasaun ida husi parte rua ne'e, husi parte governu através Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál, no mós família sira. Ne'e ho nia sentidu katak sira prontu ona atu husik sira-nia oan, sira-nia kaben, atu sai husi sira-nia leet, atu bá servisu iha Koreia. La'ós governu mak obriga. Governu kria oportunidade de'it, maibé oportunidade sira-ne'e alin sira mak atu aproveita. Kuandu aproveita oportunidade sira presiza iha aseitasaun para antesipa kualkér problema ruma. De Araújo Guterres Juliano. Problema ruma mosu ita la espera iha loron ikus, ita lalika duni malu. Ita-boot sira hatene katak durante programa mobilidade laborál ne'e la'o, iha sempre iha asidente balu ke akontese iha Koreia. Entaun, buat sira-ne'e kuandu akontese, ita hotu-hotu parte husi família, parte husi Estadu, i através Sekretáriu Estadu ne'e komprende ona ho akordu ne'ebé mak ita halo ho sira. Nia mós dehan husi traballadór ne'ebé mak prepara iha tinan 2022, haruka ona traballadór hamutuk 1160. Totál traballadór husi tinan 2019 to'o tinan 2022 hamutuk 5000 resin. Embaixadór Koreia iha Timor-Leste Jin Mantek sente kontente no dehan, timoroan sira ne'ebé mak atu servisu iha Koreia do Sul tenke fiar an hodi sai importante ba sira-nia família ida-idak. Nia mós dehan, fatin servisu iha Koreia do Sul barak tebes. Tanba ne'e embaixadór husu ba traballadór sira atu servisu di'ak hodi hetan benefísiu di'ak. Husi benefísiu ne'e sei fahe fila fali ba povu Timor-Leste. 여러분은 우리 동티모르에 계시는 부모, 형제, 가족들을 위해서 코리안 드림을 위해서 출발하는 선상이십니다. Entaun, ita-boot sira agora ne'e sei hahú fali imi fó ida ne'ebé sei fó moris di'ak ba ita-boot sira-nia inan-aman, ita-boot sira-nia espoza, ita-boot sira-nia mãe ne'e, ho bolu ita-boot sira-nia Korean Dream, imi Korean Dream. 여러분들 스스로 긍지와 자부심을 가지고 우리 가족을 위해서 또 나 자신을 위해서 최선을 다하는 그런 모습으로 한국으로 출발하기를 기원합니다. Tanba ne'e ha'u dezeja, ha'u espera ita-boot sira ida-idak tenke iha fiar an, tenke orgullu, tanba ita-boot sira sai ema importante ba ita-boot sira-nia família, ita-boot sira sei bá iha Koreia, servisu, tenke hanoin nafatin sira, ita-boot sira tenke sente orgullu atu servisu halo di'ak. 한국은 출산율이 낮기 때문에 여러분들이 하고자 하는 그런 분야에 인력이 많이 필요합니다. Hanesan ita-boot sira hatene, Koreia númeru fertilidade ka númeru labarik moris ne'e agora menus. Entaun, populasaun menus. Ida-ne'e signifika katak fatin servisu, kampu de traballu ne'e agora Koreia. Partisipa iha serimónia asina deklarasaun ne'e, Diretór Jerál SEFOPE, ho nia estrutura, família traballadór no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.